Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Dakemingna ia channel-ode na·song mangmang YouTube-ni tips, tricks, update iarangni giminsa na·song man·soagen. Na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode ia channel-ko na·a subscribe ka·e donbo, dakemingna bell icon-koba sikdepbo, jekon angni gital gital video upload ka·on notification-ko man·sona gita. Dakemingna da·alni video-de ian na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode ia mongsongbate anga ia video-ko YouTuber gitalrangni gimin tarienga. Chong·motan bang·batan manderang sing·enga, monetization ka·na maimairangko dakna gita nangenchim, maimai dake niamrang ong·achim, unigimin maimairangko dakna gita nangenchim, bilsisao gapatjagenchim ong·ode mai ong·gen, iarang bang·arangan angna comments ka·a ne, dakemingna na·songna anga ia video namenba talatgen, na·a saksa gital ong·genchim ong·ode ba namenba ma·sina sikenchim ong·ode video-ko niangbo da·ora maimai dakna gita nangenchim monetization-ko apply ka·na gita. Unigimin una agreba dingtang dingtang update-rang sokbaenga, unigimin uarangkoba na·song nina gita man·gen, ia channel-o man·soagen. Unigimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Dakemingna na·song sakantin ma·siaba mo, dakemingna monetization-ko apply ka·na gitade 1000 subscribers nanga. Unigimin namenba kamko ka·ebo 1000 subscribers man·a neng·a kam ong·ja. Namenba nang·ni skani gita video-ko upload ka·ebo man·aia. Dakemingna darangniba dakchakanikoba nangja, dakchakani grin man·aigen. Unigimin darangba dakaba dakchakjawa. Unigimin na·a an·tangan kosto ka·na gita nanggen. Unigimin na·a an·tangan kosto ka·bo, namenba video-rangko taribo, 1000 subscribers ong·ani ja·mano nang·ni channel-o watch time 4000 watch time hour nanggen mo, chong·motan 4000 kanta mo, minit ong·ja, iade kanta nanga. Unigimin an·ching sakantin ma·sia kantasao minit 60 nanga, uandake kanta 4000, 4000 kanta nanggen ne. Watch time hour mande nigipa ong·na gita nanggen mo. Nang·ni channel-o 4000 kanta nanggen, chong·motan ian bilsisani andaro. Unigimin mitamrang chanchia bilsisa man·jagenchim ong·ode mai ong·gen inenba. Unigimin mamungba ong·jawa, na·a 2020-o man·jani chanchibo, 21-o man·jahaniba chanchibo mo. 2022 gapatoba ong·aigen, je somoi nang·ni gapata, indiba ua maiko maidake chana bisongara, YouTube-ara ian last 365 days-ni andaro gapatna gita nanggen. Je somoiba na·a gapatbo mo watch time hour-kode. Unigimin je somoiba gapatbo, na·a 2020-koba kuli dona man·a, na·a 2025-oba gapatna gita man·a. Indiba last mo. Da·aloniko chani uchi last una 365 days-ni andaro gapna gita nanggen nang·ni 4000 watch time hour. Ua gapjokode ong·aigen. Unigimin namenba video-rangko upload ka·ebo watch time-ko nienba kam ka·nabe. Nang·ni video-ni content-ko nisa focus ka·e namenba video taribo, gapaia, jajrengna gita nangjawa na·song. Ong·jok iade, una agreba ian gital update-ni gitade nang·ni channel-o mo community guidelines strike man·a gita nangjawa ne. Unigimin bang·a angni channel-o, main channel-o, Grinison Marak channel-o anga uarangni gimin niamrangni gimin taria, YouTube-ni tips-niko na·song niaibo, playlist-niko niaibo, bang·en nikaigen, uarangoniko na·song skie ra·bo mo. Unigimin jerangan na·a YouTuber ong·genchim ong·ode skie ra·bo, skie ra·bo, baditana skigen ditanan na·a namenba YouTube-o kamko ka·na gita man·gen. Aro namenba mamung community guidelines strike man·gijan namenba kamko ka·na gita man·gen. Maimairang niamrang dongachim ua niamrangko namenba ma·sibo mo. Unigimin na·song nibo angni main channel-o mo, Grinison Marak channel-o na·song niaibo nikaigen. Community guidelines strike-rangni niamrangni gimin namenba talata donga. Uano nang·ni channel-o community guidelines strike man·a gita nangjawa. Man·genchim ong·ode na·a apply ka·na gita man·jawa, jen somoio ua community guidelines strike jagittamni ja·manode an·tangtang expire ong·aiaba mo, unigimin expire ong·jokode na·song sakantin apply ka·taina gita man·gen. Indiba warning-nade mamungba ong·jawa, indiba active community guidelines strike dongna gita nangjawa. Donggenchim ong·ode apply ka·na gita man·jawa. Jagittamni ja·mano man·taigen mo ua bon·jokode. Unigimin jagittam, jagittam dongaia, unigimin ua jagittam bon·jokode na·song apply ka·taina gita man·aigen, na·song jajrengna gita nangjawa. Una agreba ian nang·ni channel two step verification-koba ka·na gita nanggen inenba ian YouTube-ni update sokbaha. Unigimin na·song ka·na gita nangaigen two step verification-kode. Unigimin na·song ka·kujagenchim ong·ode ka·bo, maikai ka·na gita nanga, uanigiminba video taria donga, na·song niaibo nikaigen. Maikai two step verification-ko ka·gen inenba na·song search ka·ebo YouTube-ni two step verification. Angni video-ko nikaigen, na·song man·aigen, uakoba na·song ka·na gita nangaigenok. Ua ong·jokode ong·aijok. Una agreba maikai monetization apply ka·na gita nanga, uanigimin changjagenchimoba video taria donga. Na·song niaibo aro maikoba na·song ma·sijagenchim ong·ode na·song angna contact ka·na gita na·song joton ka·bo. Unigimin angni main channel-ni description-o Facebook page-ni link on·a donga, uano na·song inbox ka·atbo, indaka indaka problem-rang ong·enga inenba angna na·song contact ka·atbo, unigimin maiba problem-rang donggenchim ong·ode mo. Una agreba comments-rangoba na·song comments ka·atna gita man·aigen. Uarangsan ong·aia, dakemingna namenba watch time-ko gapatbo, namenba na·song kamrangko ka·angaibo, unigimin angni jerangko agana, uarang gita na·song follow ka·angaibo, nang·ni channel changsa chu·sokgipa aro niksenggipa ong·aigen. Anga ka·donga aro bebera·a. Sakantikon mitelbea.